Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai pul găp hăp yang găp mơ̆ sang đŭng săp lu Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Snăn kơ pul asing snăn yơh, drei ƀuh hrơi anai ala čar rŏng lăn ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ktang. Kơ tơlơi bi blah ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ktang. Yua ñu ngă ih lăng drei ƀuh msĕ si Iran hŏng Mi. Snăn Iran hŏng Mi mơ̆ng phŭn mâo ih Đêga lač ih geh gŭ lu blŭ. Mơ̆ng phŭn mâo jing drei ƀuh mơ̆ng Iran yơh mơ̆. Iran ñu lač lĕ cái chết cho nước Mỹ là cái chết cho Israel. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh sa boh čar điêt, sa boh čar mluk, sa boh čar msĕ si mgao mâo mâo ti pia ôh kơ ayŏng khua snăn yơh mơ̆. Snăn lah. Snăn jing tơ hmô kâo hŏ, kâo pia kơ anh B, snăn jăk hă. Ih kâo amra mdjiê, ih kâo amra bi rai, ih kâo amra koh msŏt wơ̆t klei mdjiê čar mơ̆ ƀâo. Si ngă anh B ñu dlăng kâo, jăk mơ̆ hă, mâo jăk ôh. Anh B jing lĕ ñu ayŏng khua tơ hmô, snăn lah. Snăn yơh, leh ñu ngă snăn, knhal tuč ñu thực hiện tăm leh ñu blŭ. Si drei ƀuh lĕ, năm 2023, si ñu ngă lĕ. Ñu brei msĕ si čar Israel, Hamas dôk mbĭt Israel, mnah mdjiê Israel êbâo čô. Hlăm anăn 120 čô Mi, 60 čô Mi ñu mă jing con tin. Leh 60 ñu mdjiê sa anôk tơ anăn. Si ngă anh Mi ngă kơ ñu, drei ƀuh, truh kơ 80.000 čô Hamas jing Israel mnah, Mi mnah, djŏ bom. Ih ƀuh yơh. Snăn leh jŭm dar dŏ čar Israel, Israel blah jih. Yemen, Houthi, Israel blah. Jordan, Israel blah. Syria, Israel blah. Thổ Nhĩ Kỳ, Israel blah. Kể cả Qatar, đồng minh Mỹ, Israel nao dlăm bom mơ̆ tơ anăn. Ih ƀuh yơh. Israel không ngần ngại. Ih ƀuh yơh. Snăn lah, Liban Israel blah, jing lĕ jŭm dar Israel mâo 10 boh čar Israel blah jih, jhŏng blah Israel mâo mâo. Yơh ƀă. Snăn knhal tuč si jing, truh ti thŭn anai, 28 tháng 12, čar Israel si ngă, lŏ nao plĕ bom kơ drei ƀuh msĕ si čar Iran, yơh ƀă. Yua ñu ngă plĕ bom jing Iran ñu pia phe phái dŏ độc lập anăn, tĭng kơ Mi, tĭng kơ Israel, jing lĕ Iran bi mdjiê truh kơ 42.000 čô. Kơ mnuih pô lăm msĕ snăn, ih ƀuh yơh. Anăn yơh jing Israel čuh phĭ đĭ krĕng ngă ai tiê mâo mâo lŏ ti gưt ôh. Nao plĕ bom dơ̆ng, leh hlŏng plĕ bom djŏ wơ̆t sang dŏ giáo chủ Khamenei hlŏng djiê tơ anăn. Wơ̆t čô ñu, wơ̆t mô̆ ñu, wơ̆t mtâo mniê ñu, knŏng anak êkei ñu đuč tlaih. Dŭm anăn djiê jih yơh. Ih ƀuh yơh, snăn lah. Anăn yơh jing hruê anai, snăn mă dơ̆ng mơ̆ng hruê 28, mlan 12, snăn bi blah mơai. Truh ti mlan 4, mdei hĭ pioh. Hlŏng hruê anai, ya ngă, jing đàm phán, kyua dah ai Trump akâo brei Iran jưh mdei blah ngă, leh akâo brei Iran pŏk đường biển Hormuz, leh akâo brei Iran jing jưh mdei klei tuh tiam kram jing bom čuh lăn hạt nhân. Mâo mâo lŏ rút kơ Israel, mâo mâo lŏ rút kơ Mi, leh kăn rút kơ Anh, leh kăn rút kơ Pháp, Đức rei, leh lu boh čar Canada. Snăn klei Mi čiăng, anăn jing iêu msĕ si Iran kơkuh kŏ mbĭt, blŭ đĭ ti čar Pakistan. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah kơ gŭ tơ anăn jih dua nah. Iran čiăng jing Mi mâo mâo tŭ ư. Mi čiăng Iran mâo mâo tŭ ư, mâo mâo leh đĭ ôh, snăn hruê anai si ngă, Iran lŏ tiếp tục dơ̆ng đĭ hlăm đài truyền thông, snăn truyền hình Iran, jih sa boh čar. Hlei dưi mdjiê mnah tổng thống Mi Donald Trump, Iran srăng brei treo thưởng 50 triệu đô, mâo lŏ djŏ ƀiă ôh kơ ƀuh lah. Ih ƀuh yơh. Snăn ai Trump ñu ngêñ ruč mrač, khă ih kơ ăn sĕ mơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ai Trump ñu ngêñ ih ti Mi mai yơh. Ai Trump ñu lač leh, ñu srăng brei Iran trở về klei msĕ si ñu pia thời kỳ hđăp dih. Si drei ƀuh dŏ hđăp dih. Asei huă mâo mâo, yang ƀơ̆ng mâo mâo, čhun čŭt ao ô mâo mâo, djăp dŏ dô, điện thoại, ƀôdah êdeh êdâo, djăp mta răk nao, mrač hra mâo mâo. Snăn Mi lač leh, brei Iran wĭt msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀiă răk anai drei kơblang. Kyua dah Mi ñu prê nanao leh. Ñu prê lĕ, jing lĕ, ñu lač. Ƀiădah tơdah ih hmư̆, jing tơlơi anŭn ñu tŭ ư. Tơdah ih ƀu hmâo hmư̆ ôh, tơlơi anŭn ñu srăng bi leh mơtam. Dŏ ai Trump anai. Yua ya ngă jing lĕ khua Mi. Kâo ƀuh hrơi anai hŏ, kâo ƀu thâo arăng ƀuh. Kâo ƀuh khua anai lĕ, ñu pia hiến pháp, luật pháp ñu ƀu yua ôh. Ñu yua luật tỉ ngao. Ñu yua luật tỉ ngao. Ih ƀuh yơh. Ñu yua luật tỉ ngao anai chính ñu pô ăt huĭ mơ̆n. Kơ yua dah ñu pia yua lĕ luật rừng. Sĭt dŏ ñu huĭ lĕ, ñu nao gah leh, ñu nao sĕ si đe lĕ, ñu nao bi gat leh. Tòa án trọng tài quốc tế ICC. Leh kâo jih mơdơi ngă khua tơ ih mơ̆ dưi mă ôh hŏ, pơlai jơlâo dah tơ ih mă mă hrơi anai ñu lĕ. Ñu brơi arăng kra hrơi anai, brơi arăng sĕt hrơi anai tơlơi soh ñu, čô ai hlơi tuan arăng sĕt hrơi anai ƀu hmâo. Yua dah ñu ƀuh ñu nao ƀu hmâo lŏ djŏ hơlŏ ôh, ih ƀuh yơh. Yua anŭn, anŭn jing tơdah arăng ñu thâo săng brơi ñu kiềm chế. Boh blŭ, tơlơi ngă, leh mbloh, jing drơi ƀuh ai Trump anai ñu ƀu hmâo hlăp ôh. Yua mơ̆? Sĭt lah. Yua ya ngă, ai Trump jing mrô sa mơtam yơh. Sĭt ñu gah ih ƀu hmư̆ ôh, drơi ƀuh leh. Dŏ ñu pia, dŏ Pharaoh anai, Ispahan anai ƀuh yơh. Tlâo bĭt anôk anŭn, dŏ ñu pia, dŏ máy bay, dŏ B2 anŭn ƀuh yơh. Dŏ Spirit, ñu nao plĕ, tlâo bĭt anôk hạt nhân Iran, ih ƀuh yơh. Sĭt lah. Lač ƀu hmư̆, lač ƀu hmư̆ mơtam ih, ñu plĕ yơh. Khua hlâo dih ƀu hmâo ôh. Ñu nao hŏ djŏ luật, ñu dŏ juh ih, ñu dŏ čang kơ ih, dŏ gŭ kôh kŏm bĭt, hmâo brơi ih ngă hạt nhân, dŏ ai Biden, ƀuh yơh, ih du đơi jing. Khua anai leh yơh, leh yơh, ih mlŏ hmư̆ yơh, ih mlŏ nao ñu plĕ mơtam. Dah kăn ih lŏ hmư̆ leh ñu mơnah mơtam khua. Snăn drơi ƀuh, tơdah ih blah leh, ăt mă djai khua mơ̆ gơ̆, drơi ƀuh sĕ si čar dŏ Irak anai. Saddam Hussein si ngă, ai George W. Bush blah, si ngă ñu ngă, ñu blah hơdôm triệu ôh Irak djai leh, hơdôm ôh lực lượng đồng minh ñu djai. Anŭn sĭt lah. Anŭn hal tui si ngă, jing leh, tơlơi blah anŭn, drơi ƀuh, tơlơi blah anŭn si ñu jing. Jing mă khua đôč, djai khua đôč, ih ƀuh yơh. Samơ̆ hrơi anai, anŭn khua anai lĕ, ñu ƀu hmâo čang blah ôh, lač pă ih, djŏ ƀu dưi ôh. Djŏ ƀu čang, ñu čang ih tự nhiên, ih pô bi mlih tơlơi ngă ih, ih pô jing, ih dlăng anôk djŏ anôk soh. Leh anŭn ih nao blơi mơnia hŏ ñu, ñu mă lŏ ôh. Tơdah ih ƀu hmâo bi mlih ôh, tơdah ih cứ khăng khăng, ih ngă kơtang yơh, ih čang kơ sĕ si mă bi mdjiê ñu, ám sát ñu yơh, ih ƀu dưi ôh, ai Trump ih ƀu dưi ôh. Ñu pia kơnhâo số 1, leh jhŏng số 1 mơ̆ kâo ƀuh ai Trump. Ƀu hmâo pô jhŏng ôh sĕ ñu. Jhŏng số 1. Ih lăng ih. Hrơi anai jing Khač ăt dŏ huĭ mơ̆ kơ ñu. Ñu mrâo wĭt mơ̆n anŭn. Ih ƀuh mơ̆ ñu blŭ si ñu blŭ lĕ. Ñu blŭ kâo amra blah ih, kâo amra ngă kơ ih, kâo amra cấm vận ih 200%, 300% hmâo. Tơlơi blŭ ñu pia. Blŭ dai lah luai đăp. Krăl găp djuai blŭ brơi tui ŭn jăk jĭn tơgŭ dih. Đưa hai nước hợp tác quan hệ ngoại giao đi lên, kể cả toàn cầu ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo tơlơi luă gŭ, ƀu hmâo tơlơi sĕ si ruă dih anai ôh, tơlơi luă gŭ sơai, tơlơi tui ŭn sơai ñu blŭ. Ƀiădah arăng, chính Yuan ñu lač mơ̆n. Ai Trump anai ƀiădah ñu lač lĕ thân thể ñu, người cơ thể ñu già cỗi rồi. Nhưng dŏ trí khôn ñu, leh dŏ nguyện vọng ñu không bao giờ già cỗi ôh ñu lač. Nói một đằng làm một nẻo. Ih ƀuh, arăng đôč, snăn jing djŏ ih noh. Arăng ƀuh yơh, ñu blŭ, ñu bi juh, ñu blŭ, ñu čung ih, ñu blŭ, ñu luă gŭ dih, ñu ƀu blŭ msĕ si guah tlam ôh. Ya ngă, kâo nao hŏ ih kâo nao msao, kâo blŭ hŏng ih, kâo blŭ ih đa luai đăp ñu pia, ih Đêga tui, ki wai sa boh đhô, sa ƀăng drăm pluh sa ƀăng đuh êma. Ih ƀuh yơh, ih lăng ih dŏ ri lĕ đưm, wa pai. Kơ Nga ñu anai ki ñu lač. Ƀuh yơh. Hrĕ yơh ñu lač. Ñu lač kơ roh ñu ƀuh yơh. Ñu srai hĭ ga rơră mơtam. Ki wai sa boh đhô ñu lač. Sa ƀăng drăm pluh sa ƀăng đuh êma hrĕ. Jhŏng hrĕ băl blao dôk. Kơnô hrĕ nah dôk. Ñu mia hĭ rah hư. Ui, arăng lač yơh ih lăng dih. Ñu mơnuih hĭ rah. Djai. Yơh ôh kơ Nga ñu anŭn. Snăn mơ̆ ai Trump anai ƀuh yơh. Ih lŏm ih lač kơ luar. Ñu ƀu hmâo hlăp ôh. Snăn yơh, drơi ƀuh hrơi anai jing arăng čuh ñu. Arăng duah ñu. Arăng čang bi mdjiê ñu. Jing drơi ƀuh lĕ grăp blư̆ nah, grăp blư̆ anŭn. Jing dơ̆ng mơ̆ng arăng. Yơh. Snăn lah. Anŭn yơh hrơi anai arăng treo thưởng hlơi hmâo mơnah mdjiê jing ai Trump arăng srăng blơi brơi 50 triệu. Jing đĭ hlăm đài truyền hình čar arăng lah. Snăn ai Trump ñu hlơr ai tiê yơh. Khă ih kâo msĕ mơ̆ gơ̆. Hlơr yơh. Ih ƀuh yơh. Sa čô tổng thống jing, ñu lač bi mdjiê khua mua diñu. Djiê djŏ bom lĕ Israel, djŏ plĕ bom, djŏ Dŏ Hồi giáo, dŏ Khamenei wơ̆t. Giáo chủ anŭn, djai anŭn. Laih anak ñu dŏ ih kơi anŭn. Anak giáo chủ anŭn, tloh jơ̆ng anŭn, ăt Israel mơ̆ ngă, mơ̆ mơ̆ tôm kơ Mi ôh. Ƀiădah lĕ ñu rŭt kơ Mi. Snăn kơ tơlơi rŭt anai, snăn ƀiă rĕ anai drơi kơplah. Ƀiă rĕ anai drơi kơplah. Mi lĕ ñu lač lĕ. Tơdah jih jang đàm phán, jih jang lač kơ Iran. Snăn Iran mơ̆ mơ̆ hmư̆ ôh. Snăn ñu srăng blah dơ̆ng, ñu brơi Iran lŏ wĭt tơ tluôn, sĕ si rơnŭk đưm, sĕ si tơlơi kơnuih. Thời kỳ đồ đá, lŏ wĭt, nguyên thủy dih. Snăn lah, ƀiădah lĕ hŏng čar mơkăn drơi ƀuh anŭn ñu klei wĕ. Čar Mi lĕ, ih mơ̆ dưi lañ ôh. Ih mơ̆ dưi lañ ôh yơh. Hŏng Mi lĕ, ñăt ñu ai Trump lĕ. Hiến pháp ñu mơ̆ yua ôh, luật pháp ñu mơ̆ yua ôh. Yua tơ ñu yua lĕ, ñu yua luật rừng. Ñu yua luật rừng. Ih lăng ih ñu blah. Ñu iâu NATO, NATO mơ̆ nao, iâu Anh, Anh mơ̆ nao, iâu Pháp, Pháp mơ̆ nao, iâu Đức. Ñu nao jăn ñu dŏ Israel lĕ, ñu blah. Lĕ pô čŏng ngă, ih ƀuh yơh. Nga čŏng ngă mơ̆ Trung Quốc mơ̆ čŏng ôh. Ih ƀuh yơh, laih anŭn ñu đàm phán, ñu čang đăm brơi ƀôn sang ling khan ñu djai ôh, kăn brơi Iran djai lĕ mơ̆ brơi mơnuih khua. Ƀiădah Iran mơ̆ gưt ôh, Iran lŏ tuyên bố dơ̆ng, mra mơnah djai ai Trump, drơi kơplah ƀiă rĕ anai, ai Trump srăng pha ƀơ̆ng, ai Trump srăng nao blah, sĕ snăn ih kơplah. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn phung ƀai lĕ, drơi ƀuh ñu mơ̆ srăng tui ôh. Tơlơi kpă, tơlơi jăk, tơlơi nuh hơnô srăng tui. Phung ƀai ñu srăng rai tuč, sĕ si Iran drơi ƀuh mdjai djuai ana ñu 42.000. Laih anŭn ñu mdjai Israel mơ̆ mâo tơlơi soh 1.000 čô arăng mâo phiăn snăn. Anŭn yơh hrơi anai, jing tơlơi ngêñ truh kơ čar ñu snăn. Drơi kơplah ai Trump srăng nao sum blah ñu. Si srăng jing ti anăp anai snăn. Snăn mông jih leh, lŏm jơ̆ng tơi, kâo ƀing čăk lu, kăp đĭ mơ̆ sang ŭn săp lu, Jrai.